ေးလိုက်သားရည်စုရေးတမီတော်စေးချင်မိသားစု406ကကြီးမြို့မ94000ရက်ခွဲတာကိတမ6သိန်းလူရှင်ကြောက်ရောက်ပါရန်ဖိတ်ကြားပါရခင်ဗျာဆက်လက်ပြီးကွယ်လွန်သူဖခင်ကြီးဦးတေအောင်ရည်စုရေးမိခင်ကြီးဒေါ်စားလာနဲ့တာသမီတစုအမှတ်210တုမနာနာ3ရက်ခွဲတာကိတမမြို့မ6သိန်းလူရှင်ကြောက်ရောက်ပါရန်ဖိတ်ကြားပါခင်ဗျာဆက်လက်ပြီးဦးစိန်ဝင်းဒေါ်ချူချူရွှေသားဘူကြီးရဲဝင်းအောင်မတ်ကျော်တနာဝင်းမိသားစုအမှတ်64လေးလွာရေကျော်လမ်းမယူစံအောင်မြို့နယ်မှာ6သိန်းလူရှင်ကြွားရောက်ပါရန်ဖိတ်ကြားပါခင်ဗျာဆက်လက်ပြီးဦးလာမင်းဒေါ်တင်လမိသားစုအမှတ်17ဇေယသီရိနှစ်လံဇေယသီရက်ခွဲဒေါ်ဘုံမြို့နယ်မှာ6သိန်းလူရှင်ကြွားရောက်ပါရန်ဖိတ်ကြားပါတယ်ဆက်လက်ပြီးနှစ်ဖက်မိဘများရည်စူး၍ဦးမင်းမင်းစိုးဒေါ်ခင်သန်းစိန်သားတမီမြေတစုအမှတ်988ရန်ပြေလေးလံအရှိနှစ်တောင်ရက်ွက်တာကိသားမ6သိန်းလူရှင်ဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာကျွန်တော်ဒါကြေညာသွားတော့အုပ်စု16 18ဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်အုပ်စု18ကိုထပ်မံကြေညာပေးမှာဖြစ်ပါတယ်အုပ်စု19အနေနဲ့ဦးအောင်မြတ်ဒေါက်ခင်မိုးရီမိသားစုဦးစိုးအောင်အုပ်စု19အလုံးအစင်းနဲ့ပြုလုပ်ထားပေးပါခင်ဗျာအုပ်စု19ဦးအောင်မြတ်18ခေါ်ပြီးသားပါခင်ဗျာကျွန်တော်ရှေ့18ကခေါ်ပြီးသားပါအမှန်အုပ်စု19ကျွန်တော်ခေါ်နေပါ යි ခင်ဗျာအုပ်စု19အုပ်စု19မှာဦးအောင်မြတ်ဦးစိုးအောင်ဦးမျိုးလွင်ဦးကျွန်တော်တို့ဦးအောင်ဦးဥပသိန်းဒေါ်စောကြီးဝဲလုံးသူသုံးညရည်စွေဦးမြတ်တန်းဘိုးဘွားများဦးဒေါ်စမ်းမြတ်မိသားစုကျွန်တော်တို့ရည်စွေတာဒေါ်စမ်းမြတ်မိသားစုနော်ဥကျော်ထေဒေါ်စန်းစန်းမြင့်ရှေ့ဥကျော်ပါဥကျော်ထေဥကျော်ငွေဒေါ်စန်းစန်းမြင့်ဥဆုံးညွန့်ဒေါ်တင်ကြီအလုံးပဲကျွန်တော်တို့အုပ်စု20နောက်ဆုံးအုပ်စုဖြစ်ပါတယ်အုပ်စု20ဒေါ်ချင်းရွှေမိသားစု10တောင်ရက်ွက်တာကိတာဦးတန်းချွေနဲ့မောင်နှမအောက်စံလမ်းမကြီးပစွန်တော်ဒေါ်မြစိန်ဒေါ်နုဒေါ်မြင့်ကြီးဒေါ်ကြည်မြင့်မြို့တရက်ွက်ဓမ္မမိတ်ဆွေများ6သိန်းကွယ်လွန်သူများအကြီးစုရဲ့ကျွေးသူဦးထေအောင်ဒေါ်ခင်ငေးမိသားစုဒေါ်တင်ကြီးမိသားစုအမှတ်425 4000တာကိတာ6သိန်းနောက်တစ်ခါကျွန်တော်တို့ကွယ်လွန်သူဖခင်ကြီးဥတူကျန်ဆွန်ဒေါ်ကောင်ဆိုင်ကျွန်တို့အားဤဆို၏ဦးစိမင်းအားဤဆို၏တမိဒေါ်ရှောလန်ဦးမြင့်ဦးဒေါ်အေးကြီးသားမောင်စောနိုင်လင်းမောင်ပြည့်ဖြိုးကျော်မိသားစုကောင်းမှု6သိန်းဆက်လက်ပြီးကွယ်လွန်သူဖခင်ကြီးဦးလာတေမိကြီးဒေါ်စောကြီးတမိဒေါ်စောကြီးခင်မောဦးကျော်စင်ဝင်းအားဤဆို၏ဒေါ်သိန်းသိန်းဒုညုံမှုငိတ်တရားရေးအားဦးအောင်ကျော်စောသူမျိုးနဲ့တရားသူကြီးဒေါ်ဝင့်မုံထွန်းသူမျိုးနဲ့ဥပဒေအရာရှိသူမဒေါ်ခေဝင်လေးမိသားစု6သိန်းဆရာကြီးဒေါ်သူဓမ္မစာကြီးအာအမှုဒါကြီးတာသမီမိသားစုတန်လင်မျိုးတပင်6သိန်းကျွန်တော်နောက်ဆုံးအလှရှင်ဖြစ်ပါတယ်နောက်ဆုံးအလှရှင်ကတော့
Nepeda Boba Bibas, Yatamamiane, Kimu Uchiti, Tang and Mong, Mimenso, Do Yizui, Yeludo, Chacho De, Dosamia Midas Maluda Maraja. ကျွန်တော်တို့ဒီအခုရောက်ရှိလာတဲ့နှုတ်ထအော်ပြီးမှဖြစ်ပါတယ်အဖအူလာကျဲအမိဒေါ်တင်နဲ့အမဒေါ်အေးကြီးရာယူစုရဲ့ဒေါ်ခင်ဆိုးကြီးမိသားစုကြာ၆ဒိန်အလူရှင်ဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ဆက်လက်ပြီးအဖအူလာကျဲအမိဒေါ်တင်နဲ့အမဒေါ်အေးကြီးအာယူစုရဲ့ဒေါ်ခင်ထေးဒေါ်တင်ထွေးဒေါ်စုစုထေးမိသားစုကြဲခင်မိမျိုးအဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာကြာ၆ဒိန်ဖြစ်ပါတယ်ကျေးဇူးတင်ပါ
Along Jesus di Mangamia, General Dam Yadwe, Tadu, Numodana, Tony Kozu Bija Bagamia, Tadu, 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 Along Jesus di Mare. Ininya, Tongo, Shizet Kune, Yadu Labi Jong, Aye. နထောင်းနစ်ပြည်နှစ်ဇန်နဝါရီလဆန်ငါးရက်ဗုဒ္ဓဟူးနေ့တိရကုဥဒကဒါနယေလူတော်အထူးသမားတွင်ယေလူတော်အထူးသားနှင့်တရားဝဲဖြစ်ပါတယ်ဖျားသပြီတော်ယိုသေးစွာရှောက်ထားပါတယ်ဖျားယနေ့ကျင်းပါသောတိရကုဥဒကဒါနယေလူတော်အထူးသမားတွင်တရားဝဲမှာဆရာတော်မှတပည့်တော်များတရားတပုတ်ချင်းမြှင့်ဟောကြားပေးပါရန် ယုတ်သေးသောဖြင့်ရှောက်ထားအပ်ပါတယ်ဗျာတရားနာကြောက်လာကြပါသောဓမ္မမိတ်ဆွေသူတော်ကောင်းပေါင်းတို့ခမညာတရားဟောကြားပေးမိတိရခုဆရာတော်ကြီးဒေါက်တာအရှင်ညာနိဒရာဆရာတော်ကြီးထံမှတရားနာယူနိုင်ရန်အတွက်လက်အုပ်ချီကယန္တနာသုံးပါးကိုအာယုံပြု၍ဩဃာတာကတော်ကျိုးဖြင့်ညီညာဖျှပြပူဇော်ကတော်ကြပါသောခမညာဩဃာတာ Abidiya vivezandu dhaka raga vinatadu Madhepantantaraya dhukhi dhika yuka bhava Abhivarana dhileta nesan oda basayi na Sadara dhamma vadantu ayukvana dhukhan palam Abidiya vivezandu beyankhatindo kinyin japa se gondadi
Tabato gawina tadu soye kathay ginyin basetati. Tabaro gawina tadu yoga kathay ginyin basetati. Mahade bondondaraya tindo beya andare badakumya mashija base gaundari. Dukhe diga yuga bondu gosaina bachanyan tada adeshija base gaundari. Ato gadiga yuga bondu soye kengwase chanda swabhyan adeshija base gaundari. Arogadiga yuga bundu anakengwa jamba swabhyan da shija base gaundari. Abhi varana dinaita bhya deyatanga yarana thumbane. Miba seyago shi kuda le jen shija be gaundo. Oda basai no jigaunda bogorogo ayode byuda da le jen shija gaundo. Tendura gaun bondo ma ayusa de dan shi jelaga wanosa yawasin gaun jelaga. Tukhan sa go saina ba chanda jelaga balansa go anya ane bizon jelaga. Aro jansa anakin gwa jama jelaga. Ide ido binsa rama jodia inga ba dodi neisam yeme biada de balo. Wadan du de la do nilo do la do yelo de ne de cha du de si ga ja ba se gong de di. Palam bie da ha bande nyi nyo nyo so lai ja. Ya Mahavadabhi Dhamadetha Namo Dada Bhagavato Arahato Dhammadam Buddhata Bhaudhandaranangisami, Dhammandaranangisami, Thangandaranangisami. Dudiyambi, Bhaudhandaranangisami, Dudiyambi, Dhammandaranangisami, Dudiyambi, Thangandaranangisami. Dadiyambi Bhaudhandaranangisami, Dadiyambi Dhammandaranangisami, Dadiyambi Thangandaranangisami. Narana Gamanathambona. Banadi Badawiramani Dekhabarandamariyami. Adena dana viravani dekhabranda mariyami. Kamedu meisasara viravani dekhabranda mariyami. Mudavada viravani dekhabranda mariyami. Duramiriya misa bama dadhana viramani dekhabranda mariyami. Idame bonya bari nyanada
Bishya Hadu Bandeshambhya Mebhyadvirai Idambonya Ikamudhi Bodhinyanada Bodhinyai Bishya Atagabandhi Hadu Pyebase Dadi Tadawa Nalambyo Byang Durakang Pang Dok Dong Medin Dok Di Di Dharani Na Biyadaya Thangka Huso Ata Dung Bata Kukweya Song Dharana Kau Nidaha Durakwa Besenga Dila Inga Ngava Shita Dila Domya Kota Dukang Kadawa Mye Mya Aung Bhyuja Kau Yue Abba Madina Mami Balaya Mabha Madan Thetan Thadri Deyabhya Abba Gaisani Alonso Ngongta Bhyubha Gaisa Madamya Gautam Bharita Gozi Konga Bibi Saunja Se Konglo Alam tahu dia cekin durasemia. Dama tu bih masake, madu saya tu bang ayat semien na. Nada secawala na isi jadu nada dah duarui. Biar kata kini injak sebo, siapa kata kini injak sebo. Nalau seiwan isi injak sebo, meda dah dui bolu jaya. Medapa sabai keliru, boyi sopere naga lay biru. Dekau si nyi nyonyo solaja. Mere kata kau si dubai nete medapa jaya me. Kosei nabya, beyangwa, chanda jabase. Medana lau, kosi tau, swembiung jabase. Medayandu Dodamu Abu Gembase Medayisa Kozi Pya Echan Jabase Kandi Iyam Dada man, don't learn na imbase. Kandi na lo, asen do. Shwembyong jabase
Dhammedaswan Gabalwan Yen Chan Javase Medha nidha garala ge dhamma badu dukhangara Medha di dalarandhi dukhandu buddhi dabaza Loge dhada wa lili komi bola logda gavadwenai Medha nidha garo medha ilu bhipyu ba wengwe la minyidhi Bama dhada wadadwe imya sebo adaya shonga kaumoswa Dukha gara dhule wanda ngale shwe pyo nalo sewa Lang laya khu chanda go pyo laya Badu yan leke wibile makha iya bo shumya adaya thumpa baze dhadi Medha di dalarandhi hi medha bhuileya aeda saundhi ayam waro pshin. Medha di dalarandhi hi medha bhuileya aeda saundhi ayam waro di. Pothi da pongpo luanto muamala thidwe agaudha. Basa gaba khipwe bhebhe naidine miyaswa dada waro di. Dukhan dukho se ikha bhiyan kwa yue Vanta da kwa chanta japa se gongta di Tadam doya shise dekhune Vyadola viyo chao ye Nyajan kala Kodan yiche ima sa den lo Yagau dai dhobbo mune. Theravada Buddha dhadana tinting sao shao yi adhinga. Minnada lama jiye mune agasa kwenma. Sen jimbare dhiregu dhamma dhabengo yakhuka. Medha dhita medha parana ne saten pole bhavi. Dhamma dhabeng poeto akhe yauchi laja gondho diya chekhen. Durasen Prita Bhaundo Ni Dekwa Dungse Dabung Aya Semyena Ananda Satcha Vala Naishija Dho Ananda Dadwarwe Beyan Khatay Ginyinja Bhasi Seya Khatay Ginyinja Bhasi Nalo Seywa Echanja Bhasi Lo Mida Dadwe Pyan Webiro Damadabengo Satyam Pule Bhavi Dhammadabhin sattin phunle bhilo phunle jau jinyare chenha. Poyye naigaro ko naigito bhilo. Sashya mene laumha poyiro naigyao dhware. No? Ko naigkwellu lupo. Poyiro pritha bhechenha thaisao ni le madhigo ato nyam shabha. Ae mi male suare. Taisamara dhichara anyami male chavara. Era gube yeze chavi gurabwe dhim piyanyi akonsomwe mola. Dhirigu yega dhara shantara. No, dhapa uma, ye shantara. Ralada dhura kauni. Dhanaya swanyi dhati echangu nene piyo. Bhabhyome dhana I swanyi dhati, no? Dhana dhegadha dhobana. Dhana bhathiya maudama dhana uzugadam megan. Dhana mokha badam varam. Dhana ludhana madamiyaha. Begadha dhobana nabhi de chyong saundang lega thangta dharan dure.
Dabhaye dana sora bane dule nabi depo lega taung tharane dure alo depo sende pjidai ye lu aji je lu lai jara abade she ye boira prida shene no zaundan lega le shia boira di state bode la ra don lega de khle di tatipi de de ma abo yau Era Nabi Biamabi Aboga Bombuarego Twajene Bogoreha Dana Legane De Damyasabia another being the Tegu Hore Dejaraja Bogore Lebe Delebe Dama Baida Dama Bogosoye Dana Gataga Sabi Hora Mule Shiba Dana Degada Dobana Dana Ludana Degada Dobana Nabi De Jonzon Dan Ligane Dure Dana Goyiga Bawa Ted Delambo Breda Yeludana Bujara Babarele Zondan Liga Taunjara In it here I would attend this song shall ye then. Dobonga dana lega go nabi eti taume Biama bieti le delo yare boi biobiama Nadega dana bati yamodama Dana ludana audama momiazola bati yam Bawa kayi ma yika totane dure Wa kayima aludana ha balodane dure yeka tota kayidoye yeka tok no sazia atola domoho paisandola any atokli gong gong pama kapomongli pama kayidoa chandare li boyera breda doya me dandra kayiha Bera biso mesura kanta che shibila endless no aso mishiu era aso mimi ne tandra toya me geisa ha yekha dukkhali pa ma kayi dwa chanda lei me aludana ye swayi tadi no bwa kayi ye yekha Nadega dana uzuga dan mega Dana ludana the uzuga dan mega neba kayigo pion danzire Ludana bujaraga neba kayigo babiesele pion danzire Nana malijara babiole dana Moka badamara Dana Ludana Awara Mumyaswada Mauka Badan Bawa Twemba Gole Ude Zeligme Bawa Dandra Ye Twemba Gole Be Ludana Ga Ude Bire Reda Nalebo Mbakebu De Ludana Di Nabi Depo Bale Zaunan Lega Ne Ludana Di Bawa Kayi De Leyao Madu Babjele Yekha dhok. Dunga ludana ha babhyadarele. Nibang kayigo pshantan zire. Le ludana ha. Mwadhandra kayigo paise dala trapago bope dala. Danaye goyigo lemyo le mata. Era miyasabhiya. Badu khodale so ye horari miyiro shira bo boiro ga anada bengo yipyom. Anada bendi ka tate. Ponyi padalo alam pasa. Anada bendi ka biampa bao. Eri tate go hore. Tajabo go rele hora miyibe. Anata sore salonga agoya me lu adebe ya. Aloma shivu, aime shivu.
Era rego hobet anak bega dambi rema. Allah masih re bogor ego jobless call. Oh, ini masih re bogor ego homeless call. Allah leme cedlam ini dah mari. Tumya bina gana mio biro jondalo sata ni re bogori. Kogoya me bogorego tamen chwe re dathego anatha bendika dilopha palai. Nyasa baya mapuen gengarega. Godala daye miura dawithima du era leunira. Nyasa baya ne dwego madwe debu. Baya sore adhandang machabu debu. Buddha bada pshipu awayji. Buddha bada mahu. Era dawethi ma. No. Doya miba nabaga dugo bedhare namega. Anada bindika mahu. Du dada palai. Nganame amena bebera barele. Du dada. Nama yang itu ada nama yang itu. Demi orang dan orang berdua memberi bukalah makau. Makalah sura. Kogoya mereka teman cuy ni deh. Tetapi anak dah bini ka. Enaga nama tuan. Enaga popular pit. Nama ni mew. Dengan bau lebang. Alu yang ni di topir. Ni yang cuy ni lah. Anadha na bindan da da di di anadha bindiko. Kankai ye jole baba madhivu. Nabiro neifando le thu namle devu. Payadaya le manabhu devu. Ere shenga ahlu ajije lunira suro. Anadha bindye ahlu da naha. Guna bonyi biogere dibe biuri gu bama madi bene lunira. Era bonyi adilo biogene karuna dana badana le. Woda nidida woda nidida era di bama tuama biogene dubudiu. Kogoya me allah mesibu o ei mesibu. Era leluri bono ya sekari. Dibogorego jueni raha karuna. Karuna suraga balelu meja. Bara dukha gina di haidadi wina di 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 karuna. Bara dukha durvaraya dukha riga gina di haidadi wina di di. Bepyao bime. Durvaya dhukha go pephyao pilure saiko pridhaya balo khome karuna khome alopyo balo khome. Paradhukhe dhati dharuna hariya kambana karo dhiti karuna. Sadhya mishibu oye mishibu dhilolure miya jaya du saite ma tikai. Eni saita miyogo karuna. Ena dunya karuna dhana. Nipa miyasa piu piro ninira. Bahira kamanchire, no. Dabiribi bahira breda nale dhalime. Duk adeha miyasa piyate ade jire. Bahira lesara piyaya. Mapuende mire guga. Wadala daya miura dawethima du babye nebile, ahlu lau nebile. Paya puyara naya daya naya da du bama mishiu. Doya dhuja jekli dekhu, no? Paya ne dwebo kan satha li dekhu piyoma. Duga wadala daya miura dawethida. Magada daya miura yasa juga. Tathita yaune anadabhain, dhavati tathita anadabhain, abhyan ahlan. Sivayego, let doi lau chara.
Sivaya let dwe loyin loyin ne dhru bhaphe dwa le lo saro. Anadvaya namaga yada yudhati ne nya dware. Yada yudhati ye namaga anadvaya ne nya dware. Namaya le bhiro letha le jara. Bhava dhandara ma sanche. Anyabhyabhyo ye maunle namale. Era maja maja tawati ka tati anada bhaiha yadu yu yau yau dware du yau pa ein dwa. Sivaya lopha gaimbe. Era miyasa bhyaga. Bhyabhye bhi padama vadvema baranadhi ma vasure. Vajoda da yuin yuine kayi chwara. Gabadhi ka do au dhaza mong yau de. Madhavagi dhaunje yahamphi. Salaya khayi chwara bhyadho la jaro. Uru vela do yau de. Yade dhatao yahamphi ude. Nyasabhya nama dhatao no yaham dhatao chayambiro. Tanyuwe khayi chwara bhyadho la bhi ne. Madhagare dhyad dhau bhyadho la bhi ne. Yada jo wen dware. Kayase boyi chong yor. Yada jo wen dware, yada jo ye baye. Magara daye myora yada jo ma nansaide baye. Baybi tara me. Badu vale? Yasa biya twa jure. Bemidara bhiñi bhyasa bhiya dhwa jura yadu yobhyo awenga dhandore ma dvijara. Ani dhandore diya ho bemidara bhiñi dhoda bhampi bhyasa bhiya bhenta bhiro. Duye velo uyeñi bhiya slura. Madhengri diya dhoku neye bhyadho la bhi praidai an obhukal. Velo on sara wado yi yane re uye njipo. Ata men konso re asa ure eite ma miyayishe. Bemidara miriyaka velo on lu. Velo on lu bira nao alu daku ka bhaphe lelo sara yada joga tate. Soda ka biyotare anadabaye yapha. Tate ka ngale janglu ome so bira. Dekhali wagali ne, deyue khali di moolo, chong chao se sao biro, nyaswa bhaya lura. Nyaswa bhaya dawaabe ya dhire. Yadho labi ne, ponyi te ne, dhvore labi ajala, yadho joma chong lupwe. Ena bhaya ne dhanga go chong lupme, manabhi nga chong yedha chapwe, enchwa, songa me, Yadu yoga anarvaya yaupha ka sīpā nīrā. Anarvaya dhāvati ka du yaupha dhati anarvaya yadu yo yaupha. Yadu yoga dhati wēlē wēlē yō. Dhai lōng lūsū nī. Manabhi ka mene bhyāna dhāngā ko svaka me sūra ālōng lūsū nī jāra. Inara bhaiṅgā gajūra zai jojo sūsū malau nai jāo. Era yaupārā yāda jo dhathega. Yaupārā dhāvati dhathegu pali. He yaupāyī mēdēni jākā mēyā mēshēlēn bīrā dēpā kvā. Ipokā akhādekān tu yaupārā dēni jā niyālī pītā. Era bālau jā malau le dhalau dhāng lau shu nītā dhami mīngalā saunlā dhami mīngalā saunlā mīrā mahau bhū kvā. Nyāsā bhyā yādā jō chua lārē ngā chau sāu bhi lūtārā. Manabhi ngā ebhe sāngā bhīrā chau jēsē chā malau. Eri mā bhyā sūrē adhāngu sātīn chāyārā anātabhi yādā jō mā duyāpā ima chārā. Bazaga mayado, bodo, bodo, mayado. The dodo yo be the duakane went on.
ညနေစာလေးဖြစ်တယ်လို့စပြီးတော့အခန်းတကားပိတ်ပြီးတော့အဲ့ဒါအဲ့မပြောဘူးမနေ့ပြန်ကဆိုရင်တော့ဘုရားကိုတွေ့ရမနေ့ပြန်ကဘုရားတွေ့ရမယ်မုန်းမြန်မြန်လင်းရင်ကောင်းမယ်ဘုရားတွေ့ခြင်းနဲ့စိတ်သိပ်ပြင်းပြနှုတ်ကလည်းရွတ်နေတယ်သောဘဂဝါတော်ရွှေဘုံတော်သခင်ရှင်တော်မြတ်ဘုရားသည်ဣတိပိဣမိနာသကာရဏေနဒုက္ခသမုဒယနိရောဓနေမေဃမိသားလေးသစ္စာကိုဥစွာပိုင်ပိုင်သိမြင်နိုင်၍သုံးဆိုင်ပေါ်ကျေးများဝေနေကိုမသွေကောတုသိစေတော်မူတတ်သောဤအကြောင်းကြောင့်လည်းဗုဒ္ဓဗုဒ္ဓဟူသောဂုဏ်တော်ကြီးဖြင့်အံ့ချီ၍မကုံမြမဘုံတိုင်အောင်ပြန့်လှိုင်ကြောကြာထင်ရှားတော်မူပါပေသည်တကားဘုန်းကြီးရွတ်တယ်လို့ဝေဝေးဆာဆာကြီးတော့ဘယ်ဟုတ်မလဲဗျာဗုဒ္ဓောဗုဒ္ဓောဗုဒ္ဓောလို့နေဗုဒ္ဓနှုတ်တိဘာဝနာအလိုလိုပြီးပြီးတော့နိဝရဏ၅ပါးကင်းပြီးတော့ပိဋိတွေဝင်လာပိဋိတွေသိအားကောင်းတာခန္ဓာကိုယ်ကအယောင်တွေထွက်လာအနာတပိဘုရားနဲ့တွေ့ပြီလားမတွေ့ရသေးဘူးလားမနေ့ပြန်မနေ့မှတွေ့မယ်နော်ဘုဒ္ဓဘုဒ္ဓလို့ယုံရင်နဲ့ခန္ဓာကိုယ်ကဗာတယ်လေအယောင်ထွက်တယ်ဓောပုံအဲ့ဒါလေ့ကျင့်တာမိပြတဲ့အခါအစဉ်ပြေလိုက်မှာအနာတပိကိုယ်ကအယောင်ထွက်တာအဲ့ဒါသူအိမ်နေတဲ့အခန်းကြီးလင်းနေတယ်။တကားဖွင့်ကြည့်တယ်။ဟာတဲ့အိမ်လုံးလင်းနေတယ်။မောလင်းပြီထင်တယ်ဆိုပြီးတော့အိမ်ပေါ်ကနေဆင်းချသွားတာ။သူဆင်းသွားတဲ့လမ်းတစ်လျှောက်လင်းနေတယ်။နတ်များကနှိုးစော်ပုံရပါတယ်နော်။အိမ်ပေါ်ကဆင်းခြံထဲကထွက်လမ်းပေါ်ရောက်လင်းနေတဲ့လမ်းချောင်းအတိုင်းလျှောက်သွားတာ။ဒီလိုလေးပြောရင်ကောင်းမယ်လေအလင်းတန်းကြီးအတန်းလျှောက်သွားတာရာဇဂျုံမျိုးရဲ့အနောက်ပေါက်လျှောက်သွားတယ်အဲ့ဒီအချိန်မြတ်စွာဘုရားကရာဇဂျုံမျိုးရဲ့အနောက်ပေါက်ကအထွက်ရင်းတိုက်တော်မှာဘုရားရှိတယ်တဲ့ပြောရင်ဘုရားပဲမှာရာဇဂျုံမျိုးအနောက်ပေါက်အထွက်ကရင်းတိုက်တော်ပြာသူလနော်သိချမ်းတယ်ညာစကြိုရဲ့ပြာသူကကြောက်ွက်လောက်အောင်ချမ်းတယ်ဖះရင်းတိုက်တော်တယ်နေနေအဲ့ဒါသူဟာသူရှောက်သွားရင်းနဲ့မြို့အနောက်ပေါက်ရောက်အနောက်ပေါက်ရောက်တော့ထွက်လဲထွက်လိုက်ရောသုတ်တန်ကြီးတဲ့သွားဒိုးတာသုတ်တန်ကကြားထဲမှာရသရောတမျိုးလုံးညာဥယံကညာလေကောင်ကသေတဲ့လူတွေကိုမဖုံးနိုင်မမြုပ်နိုင်တော့အလောင်းတွေပိမ့်တယ်ပတ်ပြီးတော့ဒီတိုင်းပြစ်ထားတာအဲ့ဒါတွေသွားတွေ့တာယင်တွေကထောင်းကလေးအနတ်တွေကလည်းပဲထောင်းကလေးမြေခွေးတွေကလည်းစူးပြီးဥနေကြတာအဲ့ဒီတော့မှကြောက်တဲ့စိတ်တွေဝင်လာတယ်ဗာလေးဗာစိတ်ကြောက်စိတ်ဝင်တဲ့အချိန်မှာပီတိတွေပျက်စီးသွားတယ်ဘာဖြစ်လဲပိဋိတွေပျောက်ွယ်ပိဋိလည်းပျောက်ရောကိုယောင်တွေလည်းမှိန်သွားတာအဲ့ဒီမှာအနာတပင်ကကြောက်ဟာမိုးမမလင်းသေးပဲအစောကြီးငါသုံးသံတွေရောက်နေတာအိမ်ပြန်ပြီးတော့အိရအောင်မထင်နဲ့ဆိုနောက်ဆုံးမလို့စိတ်ကူးလိုက်တာအဲ့ဒီအချိန်ကောင်းငင်ကအတန်တစ်ခုပေါ်လာတယ်အဘိက္ကမဂဟပတိအဘိကမဂဟပတိအဘိကန္တံတေသေယောဟောတိနောပဋိကန္တံဂဟပတိအနာရပိသတိအဘိကမရှိသောသာတပပရိသယအနာရပိသတိကိုဘာပြောနေလဲရှိသောတရှိသောဆိုတဲ့စကားအဲ့ဒီတွေကလာတာအဘိကမရှိသောတလို့အဘိကမရှိသောတည်းလားဘိကန္တတိသေယောဟောတိ
ရှိသောတဲ့ရန်ကြိုးရှိမယ်နာပတိကန္တာနောက်ဆုံးရင်တော့အကျိုးရောက်မယ်အသင်ချသောတန်ဆောင်နာသီဝတိကဒေဝဗုဒ္ဓလို့ပါဠိတော်ပြောတယ်နတ်ကအပိတာတော့ဘုရားနော်ဘာသာရေးသာသနာရေးတန်ရေးပြည်သူတစ်ပါးကြိုးစီပွားအတွက် အသက်ဆုံးပြီးတော့မိမိရဲ့ပြပန်းမှုကိုမငဲ့ွယ်ပဲအလုံးလုံးပြီးဆိုလို့ရှိရင်ရံခါမှာပြပန်းလုံးလို့နောက်ဆုတ်ခြင်းနဲ့စိတ်ဒီပေါ်လာတတ်တယ်။ဒါပေမဲ့အားမငယ်နေတဲ့ကိုယ်လုံးကသိမ့်မှန်တဲ့အကျိုးရှိမယ်ဆိုရင်လေမမြင်နိုင်သောနေရာကနေစောင့်ရှောက်နေတဲ့ပုံကိုယ်တွေပေါ်လာလိမ့်။ ဘုန်းကြီးတို့ရဲ့အဲ့ဒါသေချာရုံနဲ့မမြင်နိုင်သောနေရာကနေဒီအလောက်ကပုံမြတ်တဲ့အကျိုးရှိတဲ့သာသနာအတွက်တန်းပြီအတွက်သိသဖြင့်မမြင်ရတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဟာစောင့်ရှောက်နေတာရှိတယ်ကိုအနာတပိန်ကိုနော်သောတာဆောင်နတ်ကအားပေးတယ်မဟုတ်လားမြင်တယ်တဲ့သာသနာတော်တစ်ခုလုံးမှာအကျိုးအကြီးဆုံးသောကျောင်းတက နောင်ဖြစ်လိမ့်မယ်ဆိုတော့အဲ့ဒီနတ်ကသိတယ်လေအဲ့ဒါသာသနာကျေးဇူးပြုတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေအတွက်အမြဲတမ်းဘုန်းကြီးတို့ပြည်သာအားငယ်စရာမရှိဘူးအဘိကမဂဟပတိတထေမင်ရှိသောတာတက်လောအဘိကန္တံတေသင်ယောဟောတိရှိတဲ့ညာကျိုးရှိမှနောပတိကန္တံနောက်ဆိုရင်တော့အကျိုးရောက်မယ် အဲ့ဒီအတန်ကြာတော့ကြောက်စိတ်တွေပြီးသွားတယ်။သုံးသံကြီးတဲ့သကောင်အာယုံမတက်ခင်ငါတယောက်တည်းမှမဟုတ်ပဲငါဆောင်ရှောက်နေတဲ့မမြင်နိုင်သောသတ္တဝါတွေရှိတာပဲ။အားတွေပြန်တက်တဲ့အချိန်မှာပီတိပြန်ရပြီးတော့အယောင်ပြန်ထွက်လာ။အဲ့တော့အပိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်များဟာ တော်ကောင်းအလုပ်တကယ်လုံးနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့အတွက်ဘုရားတို့ပြိဿရေရှိနေတယ်ဆိုတာစိတ်သက်ချအဲ့ဒီတော့မှအလောင်းတွေကြော်ဖြတ်ကြော်ဖြတ်ပြီးတော့ခြေတက်သွားလိုက်တာရင်းတိုက်တော့ရောက်သွားတယ်အခက်ခဲကတော့ဒီအလောင်းကောင်တွေကိုကြော်ဖြတ်ဖို့ပဲကြော်ဖြတ်လို့ရင်းတိုက်တော့လေးရောက်လေသွားရနင်းတွေကကြနေလိုက်တာ ဖြူပွေးပြီးတော့လာရောက်လေးကခတ်မိမိလာရောက်လဲမတောင်းနိုင်ဘူးငါလဲဖရာမမြင်ဘူးဘုရားလည်းငါမမြင်ဘူးဒုက္ခပဲအဲ့ဒါဖရာမဟုတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကဖရာလို့ထင်ပြီးတော့ချင်းကမိရတော့ငါဘဝတော့အရင်ကျိုးရမှာဖရာမဟုတ်ဘူးဆိုတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကလည်းဖရာအတုလုံးနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကလည်းအဲ့ဒီချိန်ပေါ်နေပြီ တော်အောင်ချုပ်ပြောရင်ဒိဋ္ဌိဆရာ6ယောက်ပေါ်နေပြီပရိသတ်ကြီးဒိဋ္ဌိဆရာ6ယောက်ရှိနေအဲ့ဒါအတုနဲ့အတွေ့ပြီးတော့အလိန်ခံရမှလဲကြောက်တော့သူဘာလုပ်လဲဆိုတော့ဖျားဆိုတာမသိတာဘာမှမရှိဘူးငါရဲ့ငယ်နာမယ်ကိုလူလောကကြီးတရားလုံး အမေနဲ့ဖေပေးထားတာသုဒ္ဒတဆိုတာလူလောကကြီးတရားလုံးလူတွေဘယ်သူမှမသိငါပေါ်ပြလာဖြစ်တဲ့နာမည်ကတော့အနာထအနာထပင်တိကဘုရားစင်စက်တကယ်ဖြစ်ရင်ကုန်သိရမယ်ဘုရားလည်းငါမမြင်ဘူးဘူးငါကိုလည်းဘုရားကမမြင်ဘူးဘူးမထင်ရှားသောလူမသိသောနာမည်နဲ့ငါကိုခေါ်လိုက်စမ်းပါ ဘာနဲ့ခေါ်မလဲသုဒ္ဒတဘယ်နာမည်နဲ့ခေါ်အဲ့လိုသုဒ္ဒတလို့သာခေါ်လိုက်ရင်တော့ဒါဘုရားပဲစိတ်ထဲကတွေးနေတော့မြတ်စွာဘုရားကအဲ့ဒီအတိုင်းခေါ်တာအေဟိသုဒ္ဒတသုဒ္ဒတသုဒ္ဒတသဘောရင်တော့နောက်သောအခါကျောင်းတကားဖြစ်လာမယ်သုဒ္ဒတတေအေဟိလာခဲ့လို့သုဒ္ဒတသုဒ္ဒတမဘာယိ
Macau ne lo bagawa bono coba dekai biasa korobiaga amande di keruna sesu kojaro mulai babe tadi. Udah ini sudah ada bapa ini sudah ada macau ne sudah ada lagi lagi. Ha dah biasa be so bila si do tali dah jadi be ye. เมียชาวคลีเข็นบีรอนัดท่านเด็กงานเลี้ยงชมบีเนี่ยเด็กพ่อไปเอามาอายุมันเด็ดเด็ดเฉยเลยท่านนี่เด็กพยายามกูตุยอะไรนาระเป็นเจ้าหน้าที่พยายามเนี่ยตุยบุงอ่ะเอริลูกยาบริษัทเซเว่นซาบุเลตเด็กเก่าเนี่ยล้นสี่อะไรเก่ายาที่จะมีอันนั้นเป็นต้องแต่งยี่ก็ชอบพี่ตัวยินได้ดูเรื่องมา Yenai benci ye ma, macam kalau kena utai ni le, bayangku, nada bay, mau melengen, duit. Duit oh, macam bayang cincin sisi ni ni le, lidahu ne. Hobi kan tu tengah le, yenan suri ne, kiri de sisi ne. Tai ni lai dah, canda zwa, ayah mero mahupu. Elo bioma bioyela, dua biru, luda mana elo dua biru, merah. Abinu bandai dukhan daya itu, bandi mengapa bunga jira muda omya sabya, dukhan daya itu abinu chanda zwa isaya bayela, nene wadore. Dukkan daya da bino chanda swa isaya baya lalu Anada bini gonga badi anada binda devi bhagavanda Bauna chaupata kebhya shenkoram yaku abhausi Dilo yene mimyam shale dothadi Yaswa bhya chanda swa isaya baya lalu Eratlah mira. Biasa biasa sen-sennya je iya resura. Pihak sendo je bawa beroma mesti. Luda malu dua biru. Pihak ini begini. Yang ni begini mah. Biasa kelihkan. Tengah lalu leder hu ne depan bukan. Janda zah iya ella, ibu ella, dah mira. Wadah apa itu? Era biasa biaga biola ini. Eri neyama hora guna dia. Ma badawi dukan dedi biama no brini Buddha. Yana limbadi kami dudi di Buddha nirubadi. Habadi nongdo agajau deka biola me anada bayadhi. Biamana Magamu dhusra dengo Pesha bire bogo Manamyaha Tabata baya mave Tabata baya khamyuma Baya di myuma Dukha chanyam Tata didi Eya niyare yelo Bhagava bongshambhataka Baya shikoramyaka Vasa karuna shita Bita abhya Menjana muka babi tadi. Dusarai abye kende bogoreha. Bemabe bekhamyo babi babi le. Chanda zwa ayare. Abye kende bogore. Dusarai mu mashire bogore babi le. Chanda sa ayyare, bema ayyay, no? Yanzamo dekha ko lanjudhare bogo ha, bema ayyay, no? Ebyo ma moho bu ko mu yi ko chao bido. Di era madha. Dozana biyakene bogo ri barelehi, chanda sa ayyame. Dabba ga luri chanda sa ayse naima zilu, bongiro, shoot down.
Tabadawi dukhan thedi bhyamano brini buddha. Brini buddha gilita khate nyin bhire bogo. Bhyohi bha bogo le. Gilita nyin bhire bogo re haleve. Tabadha bhaya mave ee tabadha bhekhamyo mave bhyabhya dukhan. Chanyang tata thedi eya niyare yelo tata naliro siyabhya shendi. Awasakaruna shishu hobhyaro muge bhave thadhi. Dodiya bhabhyole sara kilita nyengre bhogore barlehi chanda zwa iyare. Alam chanda zwa ise nanyabhati. Nanamata. Tabarave dukha te dibhyamana brini buddha yonna lehi padi kame du. Kamagong. Vodu kama sore kamagong ngava nai. Kilita kama sore dana loba ne lehi chanje mashire pokure chanda zwa eyar. Nanamale. Dabha adadiyo siddhava. Danyasin chosemyo pyapire pokore chanda zwa eya. Penemyo yabile. De, dosara gine pokore varalehi. Ne gilita nyine pokore varalehi. Kamagong gine pokore varalehi. Lega. Danyasin chosemyo pyapire pokore le babhile. Chanda zwa iya. Tabhata diya se dewa viniya hadaye darang. Dhaka abumi nyembhire pokore le babhye le. Chanda zwa iya re. Benamyo ya. Upadanta dukhante di. Kilita mi nyembhire pokore le babhye le. Chanda zwa iya re. He anata bindika. Namo yehe dudada. Upa thanda dukhan thedi thandai babon ya se dada. Hangabhyashe goramya di se dada arhada po se ne. Thandai thandi ko ma neibandago. Babon ya bhama tauda wensado abhyan sayau nere dwejao. Upa thanda nyin nyin chanyan thedi eya niyare yelo. Nada nalilo siya miya sabiya kora miya di awasa. Karuna shishu ho biyaro muge bhabe thadi. Hey another way. Domo hey dudada. Nechara go ngachi nira moho. Lidaita go le ngakyu saita moho. Dota nega kwe urari. Allah ni ka lare anna ni. Nga bhaama diyo. Dilo pyoye bokao ne. Nga ma miyati se chanti se akong longu babhira. Ya saintar. Nga da na ma sikta long ne pshita. Arata po se. Pyo basik. Arata po se ko loko uttara lo le kore. Kholai. Loko uttara sura loka yi ko londwabi. Lagarema ni ye kwe udan le chame hala yen le yen de long long le be eran duyame anata town long le shuam. Lagabjembe le twale yo kwere yo lure yo noare yo chwere yo bhamishiro. Babeshi le logaya bjembe ma neiban de kuweshir. Erangabia ratibosina neiban wo jinira. Neiban ma jinira badwe lesero nakudwe me tega nyen chana. Nega di nyeyinda. Baneba. Balilo biyome soyen tandiye isu diye. Biyo. Tandi isu di sore anyeyinda ne anyeyinda biyede neibangu. Langodra biyede ratbo ne chinira. Eraja babo ya se dada radabla dama base domya biyem. Thandai thandi koma nebandada babbongya bhamma chowda wensado abhye. Ngabhya sayyau nire dwejao.
ဥပါဒံတော့ငြိမ့်ငြိမ့်ချမ်းသာသည်တိအိယနေရရေလော ဘုရားဘုန်းကြီးဘာသင်ရဲ့ဘုရားရှင်ကအဝါစကရုဏာရှိရှုဟောပြတော်မူခဲ့ပါပဲတည်းဖလသမ္မာပဝင်စားပြီးတော့ငါဘုရားနေနေတာအဲဒါကြောင့်သုတ်တန်လည်းပဲငါမမြင်ဘူးမသိဘူးမကြားဘူးဆောင်းဆိုတဲ့ရသဇောရဲ့ဆောင်းဆိုတဲ့အေးဒံကိုလည်းငါဘုရား မခန်းစားရဘူးနိဗ္ဗာန်ရဲ့တန်တိနဲ့အစ္ဆုတိငြိမ်းချမ်းခြင်းနဲ့တည်ငြိမ်ခြင်းပေါ်မှာငါစိတ်ပို့ထားအဲ့ဒါကြောင့်ငါဘုရားချမ်းသာစွာအေးရပါတယ်အဲ့ဒါပြောပြီးတော့မှကိုယ်ကဒေသနာကိုဟောတာကာပတိကြောင့်တကဖြစ်လာမဲ့အနာတပိန်သထေဒါနံအလူဒါနဟာ သေကသသောပါဏနဗိတေကြောင်းဆောင်တံလေကံနဲ့တူတယ်ဒါနလူဒါနကဥဒ္ဓမံမုံမြတ်သောသာပါထေယံဘဝခရီးမှာရိခာတုံနဲ့တူတယ်ဒါနလူဒါနကဥစုကတံမေကနိဗ္ဗာန်ခရီးကိုဖြောင်းတန်းစေတယ်ဒါနလူဒါနဟာ ဥဇဂတံမေကဒါနလူဒါနဟာမောက္ခပဒံဝရံဘဝသန္တရာထွက်ပေါက်ကိုဥတည်စေလိမ့်မယ်လို့ဘဂဝါဘုန်းဆောင်ပါသခင်ပြရှင်ကိုရောင်မြတ်သည့်ဒါနာနိသံသံဒါနာယဇောကိုယအာနိသင်ကိုအဝါစံကရုဏာရှိထမေတ္တာအဖြင့်မိန်ချတော်မူခဲ့ပါပေသတည်း ဒါနကတာတလောက်မကဘူးအဲ့ဒီနောက်သီလကထာဟောတယ်အဲ့ဒီနောက်သေကကထာဟောတယ်အဲ့ဒီနောက်မေကကထာဟောတယ်အဲ့ဒီနောက်သစ္စာကထာဟောတယ်သစ္စာ၄ပါးလဲဟောလိုက်ရောအနာတပိန်သောတာပန်ဖြစ်ကထာ၆ပါးဒီတဲ့ဆင်းဝင်စားဖို့ကောင်းတာလေးတစ်ခုနည်းနည်းနှုတ်ပြောမယ်ဒါနကတာပြောပြီးတော့သီလကထာဘာကထာလဲ သီလကတ္တမှာဆင်းရဲစားဖို့ကောင်းတာလေးဘုန်းကြီးပြောခြင်းပဲဂါရောဟဏသောပါဏံအဉ္ဉံသီလသမံကုတောဒွါရံဝပါဏနိဗ္ဗာန်နဂရသဘဝေသနေကာပတိကြောင့်တရကဖြစ်လာမဲ့အနာတပိ သီလံသီလသည်သေကာရောဟဏသောပါဏံ နတ်ပြည်တက်ဖို့ရန်လေကားထောင်နာနဲ့တူတယ်ဒါနနဲ့တူမနေဦးလားဒီနေရာမှာဒါနလုံးတာလည်းပဲပါတယ်လေနတ်ပြည်တက်ကြောင်းဇောင်းနှန်းလေကသီလဆောက်တည်တာလည်းပဲပါတယ်လေနတ်ပြည်တက်ကြောင်းဇောင်းနှန်းလေကဒါလေးတူတယ်အဲ့ဒါများစွာဘုရားဟောတော်ဘုဘုံကဒါနပြုတ်ယုံနဲ့မပြီးဘူးအဲ့ဒီဒါနကဘာနဲ့တွဲပြုတ်လားသီလနဲ့တွဲပြုတ်ဒါလေးတော့ဘုံကမှတ်တာလား နော်အလုဒါနပြုတ်တိုင်းမပြီးဘူးတဲ့အကျင့်လဲကောင်းဖို့လိုတယ်ဒီလိုလေးလဲမှတ်အောင်ဟုတ်လားသမ္မလို့ရှိရင်အာရိဏဒါနမကင်းတဲ့ပစ္စည်းတွေလှူနေရင်ဒီလူဒါနကသန်းသန်းရှင်းရှင်းဖြစ်ပါမလားလိန်လီလှည့်ပြမူသာဝါဒတွေနဲ့ရတဲ့ပစ္စည်းတွေလှူတော့ကောဒီလူဒါနကသန်းသန်းရှင်းရှင်းမဖြစ်နိုင်ဘူးဒါလေးတွေကိုအတွက်နော်သေကာရောနသောပါဏံ သီလဆိုတာနတ်ပြည်တဲ့ကြောင်းဆောင်တန်လေကသေကာရောနသောပဏံအဉ္ဉံသီလသမံကုတောနတ်ပြည်တဲ့ဘုရားလေကဆိုတာကသီလမှဓဗတ္တချမရှိဘူးစိတ်ဝင်စားစရာကောင်းတဲ့စကားတစ်လုံးဒီမှာလာမယ်ဒွါရံဝပဏနိဗ္ဗာန်နဂရသဘဝေသနေ နိဗ္ဗာန်နဂရသာနိဗ္ဗာန်ဆိုတဲ့ရွှေမြို့တော်ကြီးကိုပဝေသိနေဝင်ရောက်တဲ့နေရာမှာနိဗ္ဗာန်ကိုဝင်တဲ့နေရာမှာပထမဆုံးတက္ကပောက်ကိုသီလနဲ့ဖွင့်ရမယ်ဓမ္မတာနိဗ္ဗာန်ကိုမြို့တော်ကြီးလို့သဘောထားတက္ကထထပိဋ္ဌာတယ်လို့သဘောထားနိဗ္ဗာန်ရဲ့ပထမဆုံးတက္ကကိုဘာနဲ့ဖွင့်မလဲအဲ့ဒါလေးပတ်သွားပရိသတ်ကြီး Another way into it, a special discourse.
Yen dai dore ma tayang uthe na ya de taya bo mlin de u na thesa le ba le ho lai yo anadabain ai di ma thoda ban phit da bya do ya ba ga jang ye se ba cha ya de bu ya si yo ta de ga jang ye de cha ma lo ai ma swon pwe pye dong chi de de na wa de ga la de yau pha do anadabain ga so si si riyin dai dore yau pi do ba phit ni bi le Bayale pu bibi diale na bibi doda banle pi bibi dilo mola. Now ma kene luga ayen che dora. Era doda banga, that de katu parama doda ban mure. Wayra breda namle bu a desidi mbiora bu lubine nabi gudu a senji dechi. Kone chain season kan ome dabe mata. ตะตะบันแลผิดปี้ยอโมเลเลยอสุจาบะสุญาติบะยะก็ยောက်บ่าတော့ไอ้นาตะบันยะยောက်บ่าတော့ยาสิโรไอ้สุนซาจั่วบะลุแม้ตัวก็ชื่อก็ตะบี้ไปปี้တော့พะยาก็ลั้นปะอภิเนี่ยขอตั๋วไอ้ยောက်တော့ยောက်บ่าတော့ยาสิโรตะเถิก็พะยาซ้นกัดปี้တော့จ้องเตยันฮ้อเลยมาเตยะยาสิโรตะเถิก็จ้องบะเนจ้องซ่อ จ้องชอบเสเตจังลีนี่สอดตาเนาะไอ้นี่มาจ้องเตยอกงไม่เปล่าบุตะลงไม่เปล่าบาเปล่าเลยเลยสรอาวาทดานะตมัยไดณีตัปปะดานังไดณะเมวาหอติยะสยอตะทีจ้องตะจ้องส่องไล่ปี้ดออัญญะลิ้นเมนะตังกาโกหลุไล่หินลิ เอ้ออกงลงหลุบี้ตาผิดเด้ตัปปะทานะปริตตานําเลยอ๋ออัตถ์ชีจริงๆบ่อยတော့ปริตตาอัตถ์ชีผู้ตะชาหลุลงมณีเนี่ยจ้องไปหลุเด้จำมาเยก้าวเนี่ยเลยตะชาหลุมณีเนี่ยเด้บ่ไปหลุมเลยจ้องไปหลุเด้คนอ้าก้าวเนี่ยเลยไปบ่ลงมะเลยจ้องไปซ้อเนาะอัตถ์ชีจริง ကောင်းအားကြီးခြင်းညာပညာကြီးခြင်းစရောရည်တွေသီလပေးပရိသတ်ကထက်တလဲလဲကြားရတယ်မို့လားဘောတကောအနုဘောကြီးခြင်းဒီလိုမို့လားအကျိုးဘယ်နှမျိုးလဲ၅မျိုး၅မျိုးသောကောင်းကျိုးရဖို့ရကောင်းမှု၅မျိုးလုပ်ဖို့မလိုဘူးကြောင်းတဆောင်သာဆောက်လှူလဲအဲ့ဒီအကျိုး၅မျိုးအကုန်ရတယ်အဲ့ဒါကြောင့်ကြောင်းတဏ္ဍာကိုခေါ်သဗ္ဗဒါနမျိုး ခေါ်အဝါဒဒါနသမိန်ဒိန်နေကြောင့်ဒါနကိုပေးရလူကြတဲ့ဆိုရင်သဗ္ဗဒါနလုံးစုံသောလူဒါနမျိုးကိုဒိန်နမေဝပေးရလူရရောက်သည်ဟောဒီဖြစ်တော်တဲ့ရသထနတ်လူရောစရာမြတ်စွာဘုရားကရာဇဂဟတသတိနောရာဇကျော်သတိရဲ့ Wihara dhanan chandana ko araba jambi ve de de di karuna sheshu hocharo muge babe de di. Yadha jodha dhinye chong chao se alu poema. Ta vatika la de anada bhai chong de yago erima nalayat. အဲ့ဒီတော့ကြောင်းတရားနာလိုက်ရတဲ့ကမှတ်ထနော်ကြောင်းတစ်ဆက်သေးလူလိုက်တာနဲ့အကျိုးဘယ်နှမျိုးရလဲ၅မျိုးအဲ့ဒါကိုလည်းပဲသူသိကြိုက်တယ်နောက်တစ်ခုကသူဘာသိပြီးတော့ဖြစ်ရှင်လဲဆိုတော့မြတ်စွာဘုရားတန်ဝတိကျွမ်းစီခြင်းလိုက်တာကိုဘုရားနဲ့တွေ့နေတာကဘယ်မှာပါလဲရသကြိုးမှာ သာဝတိကိုဘုရားကြွားစီခြင်းလိုက်တာအဲ့တော့ငါကြောင်းဆောင်မယ်မြတ်စွာဘုရားသာဝတိပြင်မယ်သာဝတိမျိုးကလူတွေငါဆောက်တဲ့ကြောင်းပေါ်မှာနေပြီးတော့ဆွမ်းကသင်္ကန်းကသပိတ်သင်္ကန်းလူတရားနာနတ်ပြီခยีဖောက်ပေးလိုက်မယ်သာဝတိကပြည်သူပြည်သားတွေရဲ့အကျိုးစီးပွားကိုသူမျှော်လင့်တဲ့အဓိပ္ပာယ်မို့လား Now the Kugale, Durba Jogo, Myora Te,
မြတ်စွာဘုရားကိုသူသိပြီးတော့ကျေးဇူးတင်သွားတာတခုရှိတယ်ဘိနပရိသတ်ကြီးသောတာပန်မဖြစ်သမျှဘဝတန်တရာအဆုံးဆိုတာပရိသတ်ကြီးမြင်နိုင်ရဲ့လားမမြင်နိုင်ဘူးအညာဆုံးတတ္တခတုပရမသောတာပန်အကြောင်းကိုတူတူလေးပြောအနာရပင်တို့ဖြစ်လိုက်တဲ့သောတာပန်ကတတ္တခတုပရမသောတာပန်လောဘိနဲ့နတ်ပြည်ကိုအပြန်လန်းဘယ်နှကြိမ်ဆင်းကြည့်တဲ့ချီစည်းစိတ်ခံခொနှကြိမ်ရှစ်ကြိမ်မြောက်ဘဝကြတော့အနာဂံတည်ပြီးတော့မြန်မာပြည်တက်မှာမြန်မာပြည်20မှာလဲတွေးရမြန်မာပြည်မဟုတ်ဘူးသုဒ္ဓဝါသ5ဘုံဘယ်လဲအဝိဟာအတ္တပသုဒ္ဓတာသုဒ္ဓတိအကနိဌာအဲ့ဒီ5ခုသုဒ္ဓဆိုတာကမှတ်တာຍາກະເນດໍທະຕັນຊင်းເດເລໂອອະເດບເຍຍະເອີ້ງາບົ່ງມາຫນີແດ່ພິມາດີບານເນບາຕັນຊင်းຍາກະດໍທະບໍ່ຊິຫູດາຊໍຍິນອະນາຄັນລຸສູລຸເດເອີ້ງໂຕດະວະທະງາບົ່ງມາອາວິຫາຍောက်ວ່າເຕດັນສີອອງນີ້ກົ່ງດໍອັດຕະບາດແດ່ເອີ້ງກະເຕດັນສີທີດໍທຸດະທະນောက်ແດ່ທຸດະທີນောက်ແດ່ວ່າအကနိဋ္ဌဗြဟ္မာပြီထိတ်ဆုံးလဲရောက်ရောယဟန္တာဖြစ်ပြီးအဲ့ဒီကြမှာနိဗ္ဗာန်ဝင်မယ်အဲ့ဒါလူပိနတ်ပြီခုနှစ်ဘဝနဲ့သုဒ္ဓဝါသ၅ဘုံရဲ့၅ဘဝအကုန်ပေါင်းလိုက်ရင်ကပ္ပ3,100ကြာရင်ဘာဖြစ်မလဲအကနိဋ္ဌဘုံမှာယဟန္တာဖြစ်ပြီးတော့နိဗ္ဗာန်ဝင်မယ်အနာတပိတ်ဘုရားနဲ့ပရိသတ်တက်သွားတာတွေးပြီလားလူပြည်ကနေပြီးတော့ပရမဥစွာသူဘယ်တက်မလဲ။နတ်ပြည်။နတ်ပြည်လျှောက်တဲ့ဆုံးတော့ဘယ်တက်မလဲ။သုဒ္ဓဝါသ၅ဘုံတက်မလဲ။သုဒ္ဓဝါသ၅ဘုံဆုံးတော့ဘယ်သွားမလဲ။နိဗ္ဗာန်သွားမယ်။ဒါနံသက္ကသသောပါနံသိကြိုက်ဖို့ကောင်းတယ်ကြိုက်တတ်ရင်ပေါ့။ဒါကြောင့်လည်းပဲကိုယ်ပဲတရားအထုတ်နတ်ပြည်ကနိဗ္ဗာန်ဝင်မယ်သန္တရာမရှိခြင်းဘူးဒီလိုပုဂ္ဂိုလ်လည်းရှိကောင်းရှိမယ်သူကြိုက်တာသူလောက်ခွင့်ရှိတယ်လေဘသူကဘာမှအပြစ်မပြောနဲ့အနာတပင်ကလည်းလိုကြိုက်ဝိသကာလည်းဒီတိုင်းပဲဝိသကာတို့လည်းဒီလိုပဲကြိုက်လူပြင်းနဲ့နတ်ပြည်စင်ကြီးတဲကြီးစည်းစိမ်ခအောင်မယ်ခုနှစ်ခေါက်ပြီးတော့မှသုဒ္ဓဝါသဘုံသွားမယ်အဲ့တော့ကိုကြိုက်တာကိုလောက်ပိုင်ခွင့်ရှိနေတာကိုဘာမှအပြစ်မပြောနဲ့နော်အဲ့တော့ဒါနရဲ့စွမ်းရည်ရဲ့သီလရဲ့စွမ်းရည်ရဲ့ခုနကပြောပြီးပြီဒါနကောင်းမှုပြုခြင်းဟာလဲနတ်ပြည်တဲချောင်းဘာပါတယ်လဲဟိဇောင်းတန်းလှေကသီလဆောက်တည်ခြင်းကလဲပဲနတ်ပြည်တဲချောင်းဘာတယ်လဲဇောင်းတန်းလှေကကောင်းကောင်းကြီးထောင်ပြီးပြီတဲ့သောတာပန်အဲ့ဒါကြောင့်အဆုံးမမြင်သောတန်တရာအဆုံးသက်ပေးတဲ့မြတ်စွာဘုရားသိကျေစုတင်ဖို့ကောင်းနေကဘာပေါင်း3,100တက်မပူတော့အဲ့ဒါကြောင့်ဆုံးမမြင်သောသန္တရာကိုအဆုံးသက်ပေးတဲ့ဘုရားကျေစုတွေတင်လွန်းလို့ငါကြောင်းတဲ့ကြီးတည်ပြီးတော့လှူမယ်ငါရဲ့သာဝတိမြေကလူတွေလည်းပဲနိဗ္ဗာန်ခကြီးကိုဖောက်ပေးမယ်နတ်ပြည်အတွက်ဇောင်းတန်းဆောက်ပေးမယ်မြတ်စွာဘုရားကိုပြင့်မယ်ရောက်ပါတော့အိမ်ကเจ้าရဲ့သက်ချပွဲအပြီးမှာသူဘုရားလျှောက်တာရာသကြုံမှာသာဝတိမြတ်စွာဘုရားကြွခဲ့ပါဘုရားတပည့်တော်เจ้าဆောင်မယ်အဲ့ဒီမှာလျှောက်တာအဲ့တော့ဘုရားကတလုံးပဲပြောတယ်သုံးညာဂါရီတထာဂတအဘိရမန္တိတထာဂတတို့ဘုရားရှင်ကိုရောမြတ်တို့ကသုညာဂါရီတိတ်ဆိတ်တဲ့နေရာမှာအဘိရမန္တိမွဲ့လျော်ကြတယ်တို့ဘုရားများကွာမျိုးလေကောင်တော့မနေလိုပါဘူးတိတ်ဆိတ်တဲ့နေရာကြိုက်တယ်ကောင်းလာပါပြီဘုရားဘုရားကလည်းလာခဲ့မယ်လို့ဂရုပြုတယ်ကြောင်းလက်ခံမယ်လို့ဂရုပြုတယ်မြတ်စွာဘုရားရဲ့ဂရုပြုချက်လည်းရရောအနာတပိသာဝတိပြန်သွားတာမြတ်စွာဘုရားနှစ်ဝါပဲရှိသေးတယ်အဲ့ဒါသံဝတိရောက်မြေကြီးလိုက်ရှာတ
They say that Nayali Bianca jumps out that jacket as a Ramiji Shara. Mioye down bed threat, and now Yon Yon Lima. Uyin need the who do it. Bodagaya Dawiti Yaw in the Rita Gila, Zedonga Edilu need it. Any Uyin Yigo called a Zeda Uyin Koi Zeda Menda Ye Uyin. Godala Menya Da. Any Uyin Ye Chai da Zeda Menda Ne Dwe Bido. Uyin Yi Yambu Biore. Wham Yambu Lo Jene. Yambu Biore. Mayambu Lo Jene. Dadia Jay Biore. Zeda Menda Ga Babio Lai Lesero. Any Uyin Yi. Yeji Che Shilamia. Shwerenga Api Kembe. Bima Babiore Omile. Era down Muyambu. Wajaga Nakupia Dora Mola. Yeji Api Ba Kembe. Shwerenga Kembe. Dadu Zesura. No. Bima Babiole. Era down Muyambu. Another being at. The young Yoma, Edda, the Aswera. She the man, she really told me that she didn't have a big can be like any Uyen Yi base. I don't show be the Muji Bibole. The young Yoma move here, Joga Mayamulu, your heart. She didn't have a big can be so that those is so that Josie be the Edda Yomed. Yoma move here, another being at 9 daughter. Era sharing a big can be later, below pool as a sheshi gade bore. Kelo Bioyena, 18 billion bono. Sharing a can be later. Lena Senajidan Damaya Tambuha, no? Sheshi gade ne pialu go yamala. A song me ne dandrago, below belele, a song that be like. English lo piao yin limitless phin ni de tantra ko limited lo pi lai era ko tambo ba ne phyat lo ya ma le priceless no dhamma ye tambo ha ba ne ma phyat lo ma ya kana de bei ton cha de shwe de mye ji we pi pi sa shi ka de do chong le do chang sao pi sa shi ka de chang sao pi pi so ra mya sa bya lan pe bya jwa la de Yes, I be a though one, a lewa, every lauma, that boy come on bure. Another way, yes, they don't young you, lekan. Yes, that chap, where the jimbani, the lila chap. Don't swear it, by saying a sashigari, thone. Did you wear a blow pole? Sashigari. Jones out, sashigari. Yes, that chap, where, lulaita. Sashig, thonely. Nasa ne legri dot bizidi tonchara. Bago nale dorale. Damaye swanyi, no? A song mami no dandrago, balo bela bile. A song tap pile. Tawiri muga ngasui ngamuri, ngamudu mudari. Neva adwe balo bela bile. Nabi adwe dilobio. Nabi adwe balo bela bile. Lega tong bela bile. Name and the Balo Bele Daga, Fuen Bele B, any Guduri Dulogena. Eraja Yama Yi, Luzania, Bonya, Lekana, Dewi Kore, Wida Kana Dwama Yona. The Joga Yama Yi, Yanaga Yizo, Dinia Dada Duera, Mojo Bilebe, no, Malona. Bonya Lekana Dewi, another window, Nayauda. Nane Yahu. Nangari Benabashishi Nige Maswan Yani Jan Pyo Yamaga Piane Dangago Dadal Long Luk Juira Mira Hilana Yaham Madamia Alon Songone Sewa Dutawan Yure Dona Pyu Yaham Madamia Songone Sewa Dawan Yure Agandu Yaham Madamia No, Swangane, Tengan, Dawan Yure. K
ခရီးသွားယဟန်မှန်သမျှလဲသွားကနီသူ့အိမ်မှာဆွမ်းစားသွားဆွမ်းကမထွက်နဲ့ဆွမ်းတဲ့သင်္ကန်းတာဝန်ယူတယ်အဲ့ဒီလိုပြုစုလှုပ်ကျွေးသွားတာအနာတပင်ရဲ့တစ်သက်လုံးလို့ဘုန်းကြီးတို့စွဲလိုက်မယ်ဘုရားနှစ်ဝါလောက်ကစပြီးတော့သူဘုရားတွေ့တာကိုနှစ်ဝါကစတွေ့တာကျောင်းလျှောက်ပြီးတော့သုံးဝါနဲ့လေးဝါတစ်သက်လုံးသူအဲ့ဒီမှာလှုပ်ကျွေးပြီးတော့ဒီတိုင်းနေလာတာသူကြိုက်ထားတာတရားနှစ်ပုဒ်လေဒါနံသေကသသောပါဏံအလူဒါနဆိုရနတ်ပြည်တက်ဖို့လေကားထောင်တာသိကြိုက်မရကောင်းကောင်းထောင်မယ်နတ်ပြည်တက်မယ်မြမပြည်ထိတက်မယ်ပေါ့နောက်တစ်လုံးသေကရောဟဏသောပဏံသေကရောဟဏသောပဏံအဉ္ဉံသီလသမန်ကုတောနတ်ပြည်တက်ကြောင့်ဆောင်းနှံလေကားဆိုတာသီလနဲ့တူသောလေကားမြည်သည်မရှိဘူးဆရာနတ်ပြည်တဲ့ကြောင့်ဆောင်းနှံလေကားကနှစ်ခုဖြစ်သွားတယ်။ဘာနဲ့ဘာနဲ့လဲ။ဒါနနဲ့သီလ။နောက်ပို့ပြီးတော့ကြိုက်เสียကောင်းတာကဒွါရံဝပဏ္ဏနိဗ္ဗာန်နဂရသဘဝေသနေ။နိဗ္ဗာန်ရဲ့ဒကန်းတွေအထက်ထက်ရှိတဲ့အထဲမှာပထမဆုံးဒကန်းကိုဘာနဲ့ဖွင့်ရ။သီလနဲ့ဖွင့်ရတယ်။သိကြိုက်ဘုရားကလှုပ်ကျွေးနေတဲ့တစ်သက်လုံးဒါနနဲ့သီလပဲသူလှုပ်တယ်တဲ့ဝိပဿနာစိတ်အာမထုတ်ဘူးအဲ့ဒါလေးတော့စိတ်ဝင်စားဖို့လဲကောက်ဘုရားကလှုပ်ကျွေးတဲ့တစ်သက်လုံးဘာနဲ့ဘာနဲ့ပဲသူနေလဲဒါနရဲ့သီလရဲ့ဝိပဿနာစိတ်အာမထုတ်သောတာပန်ဖြစ်ပြီးပြီတဂရကံဖြစ်ဖို့အနာကံဖြစ်ဖို့ယန္နာဖြစ်ဖို့ဆက်ပြီးတော့အာမထုတ်ရသဗျာကလည်းပဲတရားဟောရင်နော်အနာတပိန်ပါဝါသနာပါလေဒါနကထာဆိုကြိုက်တယ်သီလကထာကြိုက်တယ်သစ္စာလေးပါဝိပဿနာတရားခန္ဓာအာရဏဓာတ်သစ္စာနာတပိန်တို့လင်မယားမကြိုက်ဘူးခက်ခဲနေနေတဲ့ယုတ်တရားနံတရားသူတို့ဝါသနာမပါဘူးအဲ့ဒါမြတ်စွာဘုရားကဇယိုင်းနဲ့အကြိုက်ကိုကြည့်ပြီးတော့ဟောတာလေဇယိုင်းနဲ့မကြိုက်ရင်မကြိုက်ရင်ဘုရားကမဟုတ်အဲ့တော့မြတ်စွာဘုရားကိုတစ်သက်လုံးလှုပ်ကျွေးပြီးတော့ဝိပဿနာတရားလည်းသူဆက်ပြီးတော့မနာရောက်ခန္ဓာအရဏဓာတ်သစ္စာတရားလည်းမနာရောက်ဝိပဿနာတရားလည်းတိုးပြီးတော့အာမထုတ်ဘူးဘာနဲ့ဘာနဲ့ပဲသွားလဲဒါနရဲ့သီလရဲ့တစ်သက်လုံးသွားအဲ့တော့ခမ်းမကြီးပြောရရင်မြတ်စွာဘုရားပရိနိဗ္ဗာန်မဆန်းမီနှစ်နှစ်သုံးနှစ်လောက်အလိုမှာဘာကြောင့်ဒီလိုခမ်းမန်းတယ်လဲဆိုတော့မြတ်စွာဘုရား21ဝါကစလို့ပြောဘယ်နှဝါကစ21နှစ်သုံးအဲ့ဒီကနေစပြီးတော့မြတ်စွာဘုရားရဲ့ဘဝနောက်ပိုင်းတစ်ပိုင်းလုံးသံဝတိမာကြီးပဲမြတ်စွာဘုရားဝါဆိုးသွားတယ်နောက်ဆုံး45ခုမြောက်တဝါပဲသံဝတိမာဝါမဆိုးနောက်ဆုံး45ခုမြောက်သောဝါကတော့ဝေသာလီမာဝါကတ်အဲ့ဒါပရိသတ်ကြီးနားလည်ဖို့ကသံဝတိမာမြတ်စွာဘုရား24ဝါတို့တိုင်တိုင်ဝါဆိုးသွားတာတစ်ဆက်တည်းအဲ့ဒါရှေးပိုင်းမှာကတော့သံဝတိမာဝါမကပဲနဲ့ဆောင်းတဲ့ຫນွေသာဝတိရောက်လာဝါကတ်ရင်တခြားကြောင်းတဲ့ဒီဝါကတ်သွားသာဝတိကလွဲရင်မြတ်စွာဘုရားဝါဆိုတဲ့နေရာပေါင်းဟာ73နေရာရှိတယ်အဲ့ဒါနားလည်ဖို့ကောင်းတာကပရိသတ်ကြီးအနာတပိန်သည်မြတ်စွာဘုရားကို24နှစ်သို့မဟုတ်ရင်25နှစ်သူလှုပ်ကျွေးခွင့်ရတယ်25နှစ်တော့ကာလပတ်လုံးမြတ်စွာဘုရားကလှုပ်ရွေးခင်ရပေမဲ့သူဘယ်လိုပဲဟိုဘာကုသိုလ်ပဲလုပ်လဲနှစ်ခုတည်းဒါနနဲ့သီလသမထဝိပဿနာဆက်မလုပ်အဲ့တော့အသက်80ကျော်ယောဂါဆွဲအိယာညောင်ဆောင်လဲလျောင်းမြတ်စွာဘုရားကကြည့်တယ်เจ้าတကကြီး
Yoga so iya maro levi. Si Ananda tua. Abi lay ba. Si Ananda ka jua tua. Anada bego dia hor. Mujamau. Bahole suro. Miasa biaya gong jesu hor. Buddha do the deepo. Bidi miapsi malalu. Tu Buddha ye guna ko ayam biu bidi ne tu Buddha pada pila ramola. Enak ko si anak naga si gure ne dure Buddha no the di kor. Enak bi bidi biu. Enak biasa biaga si dari bolot. Si dari bolot ajaro bahol esuro kana ngapa yunan napa arna sen napa. Yaunan napa desa leba. Tuan Chauyin khanda arna dat desa. Era go miyasi mei biro shenari boga akong alene hora. Najenle nayo ma najenle nayo ba. Shenari boga elu luta. Iya nyao zao yoga soe lele yao nire anada behali. Shenari boga ya khanda arna dat desa deyari sauno. Miyayi di pidri di cha biro ngore biya. Shantani Pabade ji ka mire jaune ka ji. Dekama ji miya swaylam biro ngodala. Deya ma jaulu ngodala. Nata miri makhwena in lo la. Miya swabiya ku swaylam ni lo la. Jaunyo ji lon lo la mire mohobu. Mamilo ngodala elosra, dibiro paya lo jui lara, dilobe biojaya ao, nasene ngani. Nasene ngani do kala bala doda ba pibi ma jonsa biro lo jui ra. Ani bayane nini de ni bomyasa kala bala kanda arana da desa, tadibatan wibadana, takama managayao. Paya maholo lodo abye medene dukura inga ku manajin lo mahora. Eta gonglong ere achengde ku namyolo. Dabira era wane bira ngomhi bare. Bi majage anadabe naya san dhara. Naya san elu bioame no. Nabira ke dhara bogo ko babiole. Naya sana. Dawarinda yau. Dawarinda nabi. Seru mari biye dawarinda seru. Dodiya nabi du tuare mola. Apa nabi di du madenai. Da bonyi dong dada. Apa nabi di baca maden dale seru. Dika ni du babi tuale. Ngu tuare li. No. Enali alang derita. Dhammanatha virenane theye Buddhu zhenta suye poli, hola. Bhava gaung yabhu dhara khepa. Kura dhara bhaan pshinire edwe. Payale dhadelung lojwilare gaungmu jika leshir. Ngaja legre dhoncha zero jauji le sautare. Di dhanane dhidhi laga. Dhammanatha ne theire anadabengu. Aw mampu bu boleh beritahu ya, boleh dengar mula. Era apa? Dana dega dado bana, dana lu dana dega dado bana nabi dejang saung dan ligane dure. Dana badia muda mang lu dana abuat dan nak hima, yeka daune dure, atau cici yudar. Dana usuka dan mekan lu dana abuwa kayi neipan kayi go piang dan sire. Dana maukha badan warang lu dana ha. Bawa dandara trepa gole ude ne lingme. Yasa biadare mamene lubine nabi sinji deji bena kao lehi. Kona kao. Shikau miyau jaro anada beha anagam pime. Cece miao ma babi le, anakan le pi ya lubi le malarobu, nabi le malarob, berde doale, tau dawada biama, no?
Nibbana khayi phyao ni re no, kwe kwe kwa kwa, mishiv. Bhava trepa kwa kanga nyitra ute ni re no. Dada vada ngabo, awiha, adaba, dudada, dudadi. Teshonga nama ngaba le, aganeita. Aganeita po yao ye, anagan chaundaka ji, bhabhyamala. Yana bhyame. Nema kaji prita yi phyamela, chara dekhu pe phyamela. Nema nagaba umya paini de la, chara dekhu pe nema nagaba pwani de. Dramola, gunega kathan napa. Dana dekata dopana dana bhatiya maudama. Dana ludana di dekata dopana nabide jang zauna ligane dure. Dana ludana ha audama momya sada bhatiya yikha daune dure. Dana uzugada meka ludana pyujare bogore nema kayima. Pshaun dani me dana ludana ha maukha badan wara. Nibang kayiba. Nibang dagabago, kangani pwembe le me lo data, naludo sea miasa bia guramia di wasa, karuna shi dame da bi me jaro muge babe the di. The garo anadobana inya vila the mangudo. Dwara wabana nibana nagarada bawedane. Dara wana lobbyo biandura gambano dilandiladi. The garohana dobana nabi debo zoundane dure. Nibana nagarada nibansura shumirojigo bawedane. We yaude niyamalebe dilandilaha. Dwara wadagabane dure lo. Dada naludo sea miasa bia goramia dia wasa karuna shishu hobia ro muge babe the di. Another vein nataji nabiga ne biro luchaunyi pian pian chile maja maja. Ha, miasa biya le shi ni dhire. Ha, dhangaro re le ni ni dhire. Dabjira ngobira dhebe me abe malambu piya nabi yao ni re. Era gwa dhise chen lo, nya dhagao yang, maja maja. Nabi manjine sen sen la biro. Myo le dek lo, ay ni dong. Chowde le dek se lo, ni ni dong ma. Kangenga nebiro. The chenle miya soso dwara go che ananda ga jar. Idan hidan zeda wanan. Idi dhanga nide widan. Awo dandamara ze na bidi denzenana mama. Bande o shembiya ananda. Idan zeda wana izero ngo shui chongdai doji ha. Dhamma razi na daya bayin bheda muda payashin koro bhyati. Aho dhamye ramiwe biro. Dharin thau nire dwe chong lebe. Mama da biro chong naka ji anadabhi natha ji ya. Haraye jenna nalone ma. Bidhi dhinsanana nidhe shuyen piyong biro. Bidhi di pongya bado di payam. Idhi dhanga nidhi vidan yahan dhanga baumya zhalebe. Pyo pyo papa miwe nire adwe. Dredho nire adwe chao. Mama hariye biro chao naka narvi nathaya sinalong ma. Bidhi dhinsanana bidhi di pong biro shuyen piyong ni pariye lo. Ima udana I udanga udane di gongzwa madwe juye no muge shale the di. Gang alam veda no. Oba day no mahobabu pohido obyo jenga dana ibe. Shibe ga si sende miyalo ne dweja molu no sena igwe yagdware. Kaya alam amya webiru akana biya. So,
Idame Bonyam Bori Nyanada Bisiyo Hodu Shempia Yadvi Dodo E Dama Dana Dama Buza Dama Dawana Dama Dedana Lidegu Yeluda E Gamudi Bori Nya E Atalaba Pipa Siddhi Ikamu Udo Pogo Don Zedabo Chinli Gonda Nalu Biama Tadawa Bondo A Anya Mia Winga Bago E Toto Miaswa Tadawa Dodi Ikamu Go Chadi Jayue Amyayayue Wanda Jadi Chanda Jadi Pyebazedo Gudo Amya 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 Yuda Mujaba Gongla Yeah.